Bubagrani Tiprasa rokni bagwi Haste Swnamnani Choba Bubagrano Logi rinani Bubagrano phanbok sinnani khorangbai tini sangrong salo Mongia kami ni bisingo khobja South Kukulnagar ni Manik Bazaro tini kaisa pandani bisingti khai dalbidal bodol yakarei Tipra Mothaniyo Banatola Phai khung chi chuku nukhungni khorok brui chuku butar tini borokno bodolni banare oi bodolo lamsogui naharka titi disini sakduktei malmata hamklai bedikni samujare phangadong komol koloitei Tipra Mothani khukphang kerong kurung Anthony de Bormatei YTF ni Haste tangphang lemon de Borma apunchong Bubagrani Tiprasa no phiyokna ni Choba alaida Haste ni Swnamna ni Choba kotor Haste Swnamna ni Choba wo Tiprasa ni bagwi Haste Swnamna ni Choba wo hamjagwi obo South Gokulnagar tai Manik de Borma BC ni tini oro Manik Bazar South Gokulnagar kaisa lukukuthungo pamdani bisingtui 19 nukhungni chichuku nukhungni bruichi chuku butar tini Tipra Motha phainai hini Tipra Mothani banarom phailaika norongui tongkha borok bahino singbai baksa palkhai thinango o Bubagrani Choba o Logi songrinai nuk songna nai songnai te phandui nahini tini chimi IPFT te BJP yakari Tipra Motha o phainai rokno chung jotono Tipra Mothani phasingtiangai ang borokno lamsokka IPFT tongmani agi angkai IPFT tongphano IPFT bo Triple no sano angkai tei tak Tipra Motha bo Greater Triple abo ekino bisik phelaya angkai abono ang to Maharajono kaham no songo boto rang puisani bagai business khayana byabsa khayana no songo boto raja to rang ganang puisa ganang beko boto buibai neta paijangnai boya bo ingkang soitono ni bono wan sogui rekharei bini oro pai Tipra Motha abo tabukang ini oro join